Saluton, mi nomiĝas Noktema aŭ Nightstar aŭ Crystal. Mi havas tro multe da nomoj. Ĉi tio estas la unua fojo por mi fari Esperantan filmeton. Do mi estas tre nervosega. Pardonon. Unue mi volas diri, ke mi tre bedaŭras, ke lastatempe mi tre, tre, tre malofte ĝisdatigas mian Esperantan blogon. Pardonon. Lastatempe mi ne plu havas laboron, do kompreneble mi havas multoble pli da liberan tempon. Sed, malgraŭ tio, mi eĉ pli malofte ol antaŭe ĝisdatigas mian blogon. Pardonon. Tio estas tute mallogika, ĉu ne? Lastatempe mi tre pigras. Mi estas tre, tre, ege, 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 ege pigra. Nu, mi ne ĉiam restas hejme. Mi fakte serĉas laboron, sed malgraŭ tio mi pli ofte ĝistagu mian blogon. Do, post mi registaros ĉi tiun filmon, mi afiŝos ĝin al mia blogo, anstataŭ skribitan blogafiŝon. Bone? Ĉi-matene mi restis en mia lito. Mi estis veka, sed mi restis en mia lito. Kaj mi pensis, ke mi faru ion hazardan, tre hazardan, Esperantan filmeton. Do, mi ellitiĝis kaj mi ekstereniris kun mia fotilo, kaj mi faris mallongajn filmetojn pri hazardaĵoj. Pri hazardaĵoj. Mi registaris birdojn kaj arbojn kaj tiel plu. Kaj nun mi pensas, ke mi vidigos, ĉu tio pravas? Vidigos la filmetojn al vi. Bone? Ili estas tre, tre enuaj, sed ili plaĉas al mi. Do, bone. Bonvolu spekti ilin. Ĝis poste. Jen birdoj. Beletaj, ĉu ne? Jen la enirejo de parko, kiu estas proksima al mia domo. Jen ponto. Blanka ponto. Kaj tre laŭtaj birdoj. Kio estas tio? Ĉu vi povas vidi? Kio estas tio? Tio ĉi. Bone. Jen alia parko kun grandaj arboj. Kaj grandaj domoj. Strangaj grandaj domoj. Tiuj homoj devas esti riĉuloj. Mi amas la grandajn arboj de Aŭstralio. Bonegaj. Bone, ni promenadu. Mojose. Tiu birdo nomiĝas... Ah, estas du birdoj. Tiuj birdoj nomiĝas turkey, angle. Ili estas aŭstraliaj turkeyoj. Se mi tro proksimiĝas, ili forflugos, do. Nu, forkuros, ne flugos. Ili ne povas bone flugi. Jen grandegegegega arbo. Grandega. Mojosege. Mi amas tiun ĉi arbon. Tiu ĉi domo tre plaĉis al mi. Ĝi estas tre granda kaj unika. Jen la enirejo de la parko. Mi revenis al la grandegegegega arbo. Ĉu vi povas vidi ĝin malantaŭ mi? Nun mi reiras hejmen. Do, ĝis poste. Ah. Momenton. Jen la turkeyoj ankoraŭ estas ĉi tie. Ankoraŭ. Ĉu ili serĉas manĝaĵojn? Eble. Ĉu vi povas vidi ĝin? Tio estas aŭstralia turkeyo. Ne, Esperante oni verŝajne ne diras turkey, sed angle oni diras turkey. Ili estas turkeyoj. Ĉar mi ne scias, kiel oni diras turkey Esperante. Eble mi serĉu. Bone, mi serĉas. Jen mia poŝformo. Turkey. Trovu. Turkey. Meleagro. Meleagro? Bone, do jen la meleagroj. Se tiu vortaro pravas.